kasama ko si Ogie. Paring Ogie. Paring Omer. Bangkero namin. Okay. Yan. Pipiknik kami sa laot. Set up na, set up. Set up, set up. Set up. Yan, set up na yung mga gamit. Ito mga gamit ko. Mamaya, mahuhuli kami. Ayan, daming bangkaw. Sa dulo, may dalawa pa doon sa dulo, malayo. Ito pa, may bangka dito. Tapos dun pa, dami. Tapos dagdag pa kami. Sige, sige. Salok, lapit mo. Ano? Pre. Isda yan, isda. Huli. Huli. Ayun o, mamali pa. Wala. Sa'yo, easy lang eh. Easy lang eh. Pumadalag ko. Ay! Hanap! Game. Yun, walang backlash. Walang ano. Hindi mo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos ito. 1, 2, 3. Ito. 1, 2, 3. Ito. Oh! Oops! Ano? Na-unhook. Okay, fish on. Fish on si Ogie. Parang Ogie, fish on. Sige, laro. Pangalawa na to. Pagka... Try yung ano, yung salok. Lapit na. Pangalawa na to. Lapitin na pala ng isda. Pare, hindi pa nakakataga yan ah. Sige. Laro lang. Ayan na. Yun, fish on! Parinig. Let lang. Big. Oh. Ay. Na-unhook. Hindi na puruhan. Oo nga eh. Ano naman? Pangalawa na yun ah. Talok na lang talaga pag-asa niyo. Oh, pre, fish on. Meron ka? Tagas yung rad mo. Layo niyo lang dali. Nakakawit lang yung drive. Nice one. Ito na siya. Niradlip ko na. Ano eh, doble tama eh. Sa bibig saka sa katawan eh.
Dalawa pa naman. Diba? Okay. First mamali. Wow. Muna ha, magpalamig ka dyan. Makatamaan tayo ng hook. Sa ulo. Sa ulo. Okay. Baka madali tayo. Oo. Wala tayo mo. Wala ko na masakan. Okay. Second. Pangalawang mamali. Pangalawang mamali. Bebe din, bebe. Bebe din. Ano ka? Pero mamaya nagpapangkin. Yung chani. Pitas-pitas lang. Magalit na yun natin. Pinakatulog natin. Dahil hindi mo Gano'n, pagalingan niya. mainit na ako na. Amer. Pre. Maligot. Isa lang eh. Sangok lang naman eh. Isang kaya lang, malaki. Laki yung hook niya eh. Bagsak pa lang yun ah. Nakailang ano pa lang ako nun eh. Dahil nung binagsakan ko sa'yo eh. Amen. Doon yung hintay namin. Oh, baka ayos na. Yung ano na lang eh, assist na lang eh. Yun, thank you. Buti may chani, no? Sana pa wala. Tara, baka meron pa. Baka meron pa. Oo. Ay, masama loob ng iba. Teka lang, teka lang. Ah! Ay, lumalaki. Parang lumalaki. Malaki na yung Ay, balagbag pala eh. Oh. Dito na lang. Oops. Balagbag pala eh. Ay. Lumit.